איך פלעג שרייבן ווייל ס'איז אזוי געווען, ס'האט זיך אזוי, ס'איז אזוי געשען, ס'איז מיר אנגעקומען געווענטליך זייער מוזיקאלישע ריטמישע ליניעס, און איך פלעג עס אנהויבן, עס האט אסאך געטון מיט דער נאטור און אזוי ווייטער, מיט שניי און מיט און מיט פייגעלעך און so, אבער און ער האט דאס, איך האב זיי דאס געוויזן און געשריבן אויף דער זעלבער, אויף דער זעלבער, אויפן זעלבן טיש אין קיך וואס מען האט געליינט די גלות האב איך געקענט שרייבן אויף א שטיקל פאפיר, און מיין טאטע פלעג דאס אלעמאל שמייכלען און געברענגט אהיים א בלייפעדער, א נייעם בלייפעדער אנגעשארפט, זאגט ער, אה, מיט דעם וועסטו קענען שרייבן בעסער, און א העפט א נייעם, און אזוי ווייטער. אבער מיט דער צייט, ספעציעל נאכדעם ווי געוויסע לידער זענען געווען געדרוקט אין אנדערע זשורנאלן, אין אידישע קולטור און אזוי ווייטער, האט ער ער האט געטראכט אז דאס איז, און איז נישט געווען דער איינציגער, ער האט געטראכט אז אז דאס איז דער אנהויב, די ערשטע שטופע פון א אידישן שרייבער, א אידישן פאעט. און אזוי האט מען מיך אנגערופן. און איך פלעג דאס אויסהערן און גארנישט זאגן. כ'פלעג קיינמאל גארנישט זאגן, אבער טיף אין הארצן האב איך געוויסט אז דאס איז עפעס איז נישט ריכטיג, דאס איז ס'איז פאלש, ס'קלינגט פאלש, צו מיר פערזענליך איז דאס נישט געווען, האט עס ס'האט נישט געהאט קיין מיין, און אבער איך בין דאך געווען א קינד, 11 12, און מיין טאטע האט זיך גענומען זאמלען לידער וואס איך האב געהאט אנגעשריבן, מערסטנס קיינמאל נישט געדרוקטע, און געוויסע פון זיי גאנץ לאנגע, און און זיי ארויסגעבן אלס א אלס א בוך. מיין מאמע איז געווען אין צווייפל וועגן דעם, זי האט בעסער געקענט קינדער, אבער אבער ס'האט זיך נישט, זיי האבן נישט געהאט קיין צווישנשייד איבער דעם, און אזוי האט מען געטאן, און איך האב ארויסגעהאלפן מיט דעם, און ארויסגעהאלפן מאכן אותיות, אנהייב אותיות, דאס איז אלץ געווען האנט ארבעט, און זיי האבן דאס ארויסגעגעבן, ס'איז געווען אן אוונט, און ס'איז געקומען רעדנער, און ס'איז געווען, און שלום, שלום שטערן האט אנגעשריבן א פארווארט, און. און ס'איז פאר מיין טאטן איז דאס געווען, אזוי טראכט איך איצט, ס'איז געווען אביסעלע א פארגיטיגונג וואס ער אליין האט פארלוירן זיין ליטעראריש לעבן, כאטש דעם וואס ער האט געהאט זייער א טיף ליטעראריש לעבן, אבער נישט זיך קענען אויסלעבן, און וואס מיר האבן אלע פארלוירן, און פאר אים דער געדאנק איז געווען זייער א בולט'ער, זייער א שארפער, ער האט געפילט אז אין זיין משפחה וואקסט ארויס א שפראץ פון דעם בוים וואס אין אייראפע איז אונטערגעשניטן געווארן. און איך האב קיינמאל נישט געקענט אננעמען די דעם די מעשה. אבער אבער דאס טראכט איך איצט. אין דער צייט איז עס געווען פאר מיר, איך וואלט איך וואלט גינסטיג געטון אנדערע זאכן, אבער אז מען טוט דאס, גיי איך דערמיט, טו איך וואס די עלטערן ווילן. ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געווען פאר מיר א גרויסע מיר זענען געווען, ס'איז נישט געווען קיין גרויס שוועריקייט, ווייל אין דער שולע און ארום דער משפחה זענען אלע, אלע פון אונז זענען. אפט אויפגעטראטן, למשל פאר יעדן יאר איז געווען אן אנדענק אוונט פאר דעם ווארשעווער געטא אויפשטאנד, און איך האב אפט דעקלאמירט הירש גליק'ס לידער אין ווארשעווער געטא, איז חודש ניסן און אזוי ווייטער, אזוי אז דאס זיין טיילווייז אן א מענטש, כאטש איך בין נאך אלץ נישט קיין אויפגעוואקסענער, אבער טייל פון דער סביבה איז נישט געווען אזוי אזא שרעקנדיגע זאך, אבער ס'איז נישט געווען דאס וואס איך האב געוואלט. וואס וואס האב איך געוואלט? איך האב געוואלט ליינען ביכער, שפילן זיך אין גאס, שפילן פוטבאל און בעיסבאל און אזוי ווייטער, רייטן א bicycle. און צו דרייסיג, צו דרייצן יאר האט ער מיר געקויפט א bicycle. און מיט דעם האב איך געקענט אוועקרייטן איבער דער גרעסערער שטאט.